No to witejcie, kochani, witejcie w kolejnych pieśniach cieśli. Witōm wŏs dzisiej z mojigo stanowiska pracy. Wiym, że ôno je fest dziwne, bo je na zoli, ale ôbiecuja wōm, że to je tylko tymczasowe. Niy je to dlŏ ciebie. Dzisiej chcã wōm porozprawiać trochã ô kōniu. Suchejcie, gdyby ftoś chcioł, mioł take marzynie abo życzynie, żeby zrobić cołkŏ seryjŏ pieśni cieśli, abo cołkŏ seryjŏ, cołkŏ jakoś taki album, płyta CD z pieśniczkami ino ô kōniach, to gŏdōm wōm, niy skōńczyłoby sie na jednyj płycie, niy skōńczyłoby sie na jednym albumie. Ludzie kejsik potrzebowali kōni do roboty. Kōnie pōmogały i w polu, były niyzbędne w polu, pracowały tyż na kopalniach i bez tōż, że zwykle pōmogały w takij ciynżkij pracy, były tyż takim symbolym, można pedzieć, mynskości. Wiync zawsze jak sie pojawiŏ w pieśni kōń, to myślcie, że chodzi ô chopa. Ale sōm tyż pieśniczki specjalnie dlŏ kōni napisane, ô kōniach, dlŏ kōni, ino niy przez kōnie napisane, ino niy przez kōnie napisane, ino przez ludzi. Ludzie czynsto śpiywali kōniōm, śpiywali do kōni, śpiywali dlŏ kōni, śpiywali ô kōniach, dlatego że fest im przoli. Spyndzali z nimi dużo czasu, ône im pōmogały w robocie i to bōł taki sposōb, coby sie z nimi skōmunikować, coby coś ô nich tyż pedzieć, ô tym, jak bardzo je kochajōm. I to we wszyskich regiōnach Polski sōm pieśniczki ô kōniach. I dzisiej tyż kōnik nōm sie tutaj pojawi. Niy wiym, czy wiycie, piyrszŏ animacyjŏ, jakŏ w ôgōle powstała, piyrszy film ruchōmy, to bōł właśnie biegnōncy kōń. Dzisiej sprōbuja wōm pokŏzać, jak kōnia można narysować. Rysowanie kōnia je fest trudne i jŏ tego, powiym wōm szczerze, niy umiã. Bez tōż pokŏżã wōm nojprostszy sposōb, jak kōnia można narysować. Uwaga, to je tak. Nojpiyw rysujymy kartofla, terŏ rysujymy mu nogi, terŏ rysujymy mu uszy, no i nojważniyjsze, grzywa i ôgōn. Jaki kōń je, kożdy widzi. Ô kōniach. Za naszōm farōm śpiywała Anna Czarnula z Rudziczki. Za naszōm farōm kōniki rzajōm, czerwiōne, zielōne bandliczki majōm, czerwiōne, zielōne bandliczki majōm. Ktōż nimi ôrze ksiynży pachołek, kto mu poganiŏ, tyn je kochanek, kto mu poganiŏ, tyn je kochanek.